Faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o le vaiaso, alo mai i le faaopoopoga o Tala mai Samoa. O le vaiaso lenei na amata faamamalu ai e le Faamasinoga i Tuasivi i Salafai le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2020, ua sui tulaga ai le Tulafono o Fanua ma Suafa i le 1981. I le saunoaga aloaia a le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga i le Satele Rapi Vaai, na ia faaalia ai o Savaii ua amata faamamalu ai le faaaogaina o le Tulafono fou lenei o Fanua ma Suafa 2020, ma ua manino ai le taotoga o vaega e tolu mo le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e aofia i le Faamasinoga muamua e suesue ai mataupu, o le Faamasinoga Maualuga mo mataupu e toe suesue, ma le Faamasinoga o Talosaga pe a le faamalieina i le faaiuga o mataupu mai i se Faamasinoga Maualuga. E sili i le 10 mataupu ua maea ona fofoga faaiuga e le Faamasinoga Maualuga o Fanua ma Suafa, na valaau uma i le aso ananafi i le Faamasinoga i Tuasivi. Na toe faatulaga uma aso ma taimi e fofoga ai le Faamasinoga o Talosaga po o le Land and Titles Court of Appeal and Review po o le Faamasinoga lona tolu. O le lē lava o fualaau ma vailaau moomia mo togafitiga o gasegase i so o se maota gasegase faaitumalo e oo i maota gasegase i Tuasivi ma Motootua. O le gaoioiga muamua lava lea a le Minisita fou o le Matagaluega o Falemai, le Tofa Vaaauau Saolomalo Alofi Po. E le i alo le saunoaga a le Minisita ina ua ia saunoa, o le ripoti e tasi e faaoo atu ia te ia i le utiuti o fualaau ma vailaau e maua i maota gasegase uma i le atunuu. I le feiloaiga a le Asosi a Tamaitai Tausi Soifua i le atunuu ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, na saunoa ai i le saunoaga autu vaaoao na ia faaalia o lana asiasiga talu ai nei, na ia fesiligia ai nisi o tausi soifua i luitau o le galuega. E tasi lava le tali mai tausi soifua na talanoa mai ai, o le lē lava o fualaau ma vailaau e tufa atu i tua mo gasegase i falemai faaitumalo atoa ai ma falemai tetele a le atunuu. Saunoa Vaaoao, o mata o maasiasi o le pese lava e tasi e pese mai ai tamaitai tausi soifua i falemai faaitumalo, lea foi ua oo mai maota gasegase e autu i Tuasivi ma Motootua, o le tali lava lea e tasi o fualaau ma vailaau mo le suka ma le toto maualuga e le o lava. Na asia e le Minisita le fale o lo o teuina ai vailaau i Motootua, ma ua ia faamaonia ai o lea ua tapena le pusa po o le uta o fualaau ma vailaau e auina atu i le motu tele i Salafai. O le mataupu i le siitia lea o totogi o tausi soifua, o se taumafaiga lea o lo o agai e le Afioga i le Minisita fou ma le Pulega, ma e ua autausaga foi o finauina e tino matutua o le asosi, alii ma tamaitai tausi soifua o le atunuu. Ae o le tausaga na tea nei na faatoa talia ai e le Komisi o Tagata Faigaluega auivi fou o le faatulagaga o tulaga ma galuega a le Sosaiete a Tausi Soifua ma Alii ma Tamaitai o le Fale Failele. Saunoa le faatonu o le Asosi o Tausi Soifua ma Faafailelega ia June Scanlon Lui, o le mataupu lenei, pe a fua atu i le tele o tausaga o finauina pea e sui matutua o le asosi ma ua oo foi ina malolo nisi. Vasega foi o tausi soifua ma faatosaga i totonu o le Matagaluega Soifua Maloloina. Na maea ona approve le Career and Salary Structure ia Iuni 2024. Ia ae talu ai la ona o le process lava ia a le PSC e taumafai toe toe tilotilo i le fetuunaiga o tagata ma o latou totogi, fua i luga o alafua ma mea e faataatia ai. Ia, talitonu o le aso ananafi sa taunuu mai ai le le conveyance a le PSC ua aumai ai le lisi o le aufaigaluega atoa sa faatalia because o le mea sa i ai na o na o faauluuluga lava a sa maua totogi i le i le faataatiaga lea le faavaa lea, a o le toatele o le aufaigaluega sa faatalia ona o le toatele, 830 nurses o lo o i ai i totonu o le o le a foi o le Matagaluega Soifua Maloloina, Ia, ou te talitonu o le viiga lena e foi i le Atua ona o Lona agalelei foi tuai lava ou fai mai. E oo foi la i ovataimi ua uma ona saunoa mai le Minisita aemaise foi le Pulega, ia o lea o le a totogi ovataimi o tausisoifua ma fomai foi, ia ma isi uma vaega o le auaunaga faasoifua maloloina. E silia i le 80 le aofai o tausisoifua lea na saunoa ai Lui e aofia uma i le siitaga o totogi. Na fesiligia foi le taua i nisi o tausisoifua i luga o upega tafailagi ma faamatalaga feaveai solo i le oo atu i le masina e le i maua lava ni o latou totogi. Maua, la e maua totogi. O lea e maua totogi i le pay day lea ua uma atu nei. So ua tele lava o tala e feaveai, ia ae le moni, ia ae o lo o maua totogi. O tala fou ia mo le faaiuga o le vaiaso, faamanuia tele le Atua si o tatou atunuu. Faasoifua ia.